Na gotigana yono mwanchu murigero mubiro bo muswatio ya omoyo bwate myaka 50 na omo ni gobona litukulia lero nyara gotoka chinsemo chirichiage kona ejibone gotoka sensemo ya Nyagatanyi ase wodi ya Nyakoe ime ye county ya Kisii bunge kututsa basake bunge ya kitutu cha South kolengana ne Caroline gatobekana buno mubiro yuni gotoka nseme yo ni gobona ya matamu na abari bagote buno muswatio yo bwate myaka 50 na omo ni gobona ale kwenda Nyagetari maga yokulinia pigipigi ni gobona yeka sensemo ya kona asekotebekana buno musubati ya okuru ase pigipigi goro maiga yoko ingiro no borohire uri mu imugetini ganyara gotama maiga yokorra buno mumino yokure egento kyagro tamana gotiko mubiro yo chinsemecho kolengana no mugambi omokekorwa asensemo ya Nyagatanyi gakone kigekorekyo igate biro buna mbagendrete kubwati ngane yo ja radio yaro ni igate biro buna koranda kekegere buno musubati yo gotebekana sama tukobe iru murwaire igona ari kwire Nyagetari be komanya taringa nonde bwensi kerekegere buna ni ganyara ko ingiro no bore na kurwa sepikipigi goro na gokwa no na boli mu imugetini ganyara ko enda chimber go ikraboni gekeragende tokoligwa anyara ko beka so bwasoli na kianyara kanu mungu yo nyara gokwa no mobero yo tigwa ase enseme yo robot ndoga to kwarigani gwa kurtonde kingese kyamangana yo igo nalengali mbwate baraza namanya kwa kirwesi minga lingana lia tokeiro mongno ndo kurukupatirisia nyalieko obwate miaka 62 ole kwenda Nyagetari otokire njira ga kwete mongno kanyana barwarete keuno lakini rende karabo kalero mambi na bakira abantu bamwe abo batenga na igule bobega sorovere bamate binyaka Nyagetari wana karakana in the process really nete pigipigi ekeunege kyambo bwatire pigipigi goro batereria okwera nsai gaga asaya kurukwa Kioge village ere ime ya Nyagatanyi anda Kitutu Central sub county bona lingane ligali akorekanire na bakonyara ngomongno na baigwete bobe lakini embeli epigipigi na ande bunari nete pigipigi anyaro ngusira idembe nyinge yamo ile sioroli gose anyara ngekionekeri kyambo bwatire kale pigipigi goro oakeransa oyo mubwate pigipigi yaro ntura mumanya egara tutaiburonge na kiale lakini rende in the meantime ngota matore tataibia basigal bacha kurusha mubiro yogaiga egara wa avoid commotion nyinge para iga na ande torolenga postmortem ya korekanire egere tumenyengi kiali omongno yega egere bintu bine biga bigo korekana na boto gate bya ba mintu nga na ne pigipigi chire chingia lakini ekero omuntu arwara tabasakoli na pigipigi buya igo gosanya oro omuntu ndo komusira kurumaega in case of anything so omongno buna arwara teiga na wekorekana kerara kumnya Nyagetari na lia esio aide sioro gosembe ya samun ongusa